Nous avancions tranquillement sous les étoiles. La lune obliquerait autour du vaisseau clair et l'étagement blanc des vergues et des voiles projetait sa grande ombre au large sur la mer. La froide pureté de la nuit embrasée scintillait dans l'espace et frissonnait sur l'eau. On voyait circuler la grande ourse percée comme en des cirques d'ombre éclatantes là-haut. Dans le mât d'artimon et le mât de misaine, de l'arrière à l'avant, où se dardaient les feux, des ordres nets et continus, comme des chaînes, se transmettaient soudain et se nouaient entre eux. Chaque geste servait à quelque autre plus large, et lui vouait l'instant de son utile ardeur. Et la vague portant la carène et sa charge leur donnait pour support sa lucide splendeur. La belle immensité exaltait la gabarre dont l'étrave marquait les flots d'un long chemin. L'homme qui maintenait à contrevent la barre sentait vibrer tout le navire entre ses mains. Il tanguait sur l'effroi, la mort et les abîmes, d'accord avec chaque astre et chaque volonté, et maîtrisant ainsi les forces unanimes, semblait dompter et s'asservir l'éternité.